o BG no NO! BASTA! basta basta, baston basta, basta, basta basta, basta cheеди sto che hai visto?? basta, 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 basta O 하� explicit porco doppio porco doppio porco doppio mi sanguinano gli occhi mi sanguinano gli occhi tu cosa sono sti schifo cosa sono sti schifo viventi cosa sono sti schifo cosa sono state sd coscare non basta vale cambio mod no cambia togliamola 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 ricchi guarda che merda guarda che merda Oddio! Oddio! Gesù! Gesù! Un po' un po' un po' un po'